Banyak orang ya. Iya, dia namanya Gunung Jalu tempat tinggalnya. Baik, sebelum jalan tengok pandai kawan kir pendapat apa lagi. Capek ya. Baik, tengok kawannya. Ya, Rawing yang tersebut 18 tahun menjadi seorang rakus, membegal, membunuh, memperkosa, itu perbuatan Rawing. Ah, baik. Sebelum Rawing tunggu kedatangan kawannya, baik kaki tangan apalagi. Baik, ingatan si Rawing. Tunggu siapa yang sampai. Udah sampai di rumah Bang Rawing. Ah, baik, tengok. Ya, Jadi begini maksud tujuan gua Gua jelasin tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Maksud gua begini, gua jauh-jauh dari Gunung Sindur, gua mau soal pekerjaan. Oh, lu jadi maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua cuma Gua mau mau nanya pekerjaan, gua nanya pekerjaan. Lu maju. Lu nggak mau ngalah banget gua cara duduk. Gua ajarin gua cara duduk jago gimana? Ajarin gua. Hei, Kenapa? lu baju kemarin dong. Ya, Kolok di pinggang. gua tahu. Lu udah pasti tentu tahu gimana caranya duduk. Gimana caranya? Lu perhatiin. Iya. Oh, begitu. Begitu. Coba gua ya, coba ya. Coba gua nih. Coba. Ulang, ulang. Nggak gini, ulang, ulang. Ulang, ulang. Ulang. Coba contohnya gimana? Gimana? Itu gua bisa. Oh iya ya. Iya. Coba gua lagi, gua penasaran. Diam-diam ya, diam-diam. Duduk gak bener. Terus gimana nih? Sekarang lu ceritain maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga. Kok kaki lu main sih? Lu punya mata enggak? Oh, punya. Punya juga. Apa salahnya lu lihat lihat dulu tolong. Bener, bener dong, bener. Diam ya. Bang, Ya. tadi kan gua bilang, maksud dan tujuan gua datang kemari, Ya. gua mau nanya soal pekerjaan, Bang. Soal pekerjaan. Yang kedua, satu. Ini mau dilanjut tapi dikembali. Soal pekerjaan lu nggak usah khawatir sama gua. Ya terus, Yang namanya seorang rampok baju celana hitam. tahu gua. Kalau di pinggang, udah pasti itu pekerjaan kita. Iya, rampok. Bunuh. Ya. Lagi celana kecil. Bang, bang, bang. Dia udah apa dia? Udah bilang. Terus mau gimana? Kumisan, kumisan. Bapaknya Saya takut. Ayo, satu dong. Duduk, suruh duduk. Ah, cacet. Iya, suruh duduk. Mereka yang merampok punya Nah, Selalu kedatangan kawan. Bir pendapat bagaimana caranya? Bapak, cepetan. Cukup. Sebelum kedatangan kawan. Tunggu dalam ruang. Dari bumi menatap langit. Cukup. Hei, Bang, panggil Bang. Panggil Bang. Mata ngeliat dong, kamu depan lu. Sini, gimana sih? Kita udah sampai di rumah kawan kita. Siapa dia punya nama? Iya. Iya nonton di situ ya. Mat Codet, hidup lagi Mat Codet. Hidup lagi. Iya. Terus? Sekarang dia punya rumah. Iya. Ada tanda jatuh. Lu gak bakal dapat jadi pimpinan. Oh, jadi syaratnya kalau bisa jatuhin pimpinan, wakil pimpinan. Begitu? Ya. Tenang beres sama gua. Bilangin gua nih. Bang. Bang. Ya. Gimana, Bang? Woi. Bang. Gua kira. Gua cuma satu doang. Dompetnya nggak ada serepnya, monyong. Hebat lu. Hebat, gua kalah tuh hebat. Hebat lu. Gua jatuh. Bagaimana jatuhnya? Di sini nih, jatuhnya nih. Kamu nggak lihat? Oh, lu lihat? Kan gua pukul. Pukul. Ya. Putar. Diangkat kaki gua. Hebat lu. Hebat jatuh ya. Di mana-mana gua jatuh kan karena hebat. Turun jatuh maaf. Lima gua, monyong. Kenapa? Lu sama gua jatuh lu. Pak, Lu perhatiin gua. iya gua lihat. Gua malu sebagai kawan lu. Ya coba. Coba. Bang. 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 Iya. Orang. Coba lagi lu. Panggil. Bang. Ya. Bang. Bang. Sekarang begini, yang tolol lu apa gua sih? Ke rumah pimpinan. Gua tadi lu lihat apa? Lu mau kelahi. Ya perkara lu salaman. Salaman. Kalau bicara salaman gua bisa. Coba gua lihat lu. Bang, Ya. Lu tadi mau ngobrol sama pimpinan lu jatuh kan? Gua jatuh. Lu jatuh bagaimana gua? Ah, gua nggak peduli. Ya kata bagaimana lu lebih tua daripada gua. Coba. Oh, abangnya. No, lu kenapa gua? Pimpinan, Tangannya. gimana? Gimana? Gua nanya gua gimana?